Astaga, ya, Gang. Ya, manusia. Anu, sambung langsung ndeq entan dah. Ndeq mam sambung kan. Betul anu tu dah, seltip. Kembeq dah? Seltip. Dah, dah. Apa anu bocor anu nah? Astaga. Mulu yang dibuka masih panas. Nah, di depan. Lo dulu. Ading-ading tan. Aden. Ayo, lo. Kasih tahu penonton ini kita macet di jalan sepulang dari Oke guys, karena sekarang kita lagi kemacetan, guys. Lagi kemacetan. Lo, lo, sepulang cari belut. Sepulang cari belut macet ini. Sepulang dari main es skater di Korea Selatan, sekarang kita kena musibah. Truknya Jaya Bakti macet. Macet. Karena ada yang genjah, ada yang genjah, ada yang nginjak, ada yang nginjak tadi. Tan, ane nurut mudik. Ya, teman-teman semua, mudah-mudahan tidak macet lagi ya. Kita baru nyampe di Dangun ini. Malik kan? Astaga. Lagi-lagi macet ini. Guys. Oh, iya. Truknya Jaya Bakti lagi-lagi macet karena ada orang yang injak tai anjing. Nggak ada tai acong, tai anjing gitu kan. Sembarangan doang. Lapah kan, guys. Lapah kan. Ada jadi. Lugak, kangkong, lugak. Halo guys, ini namanya Lulu Al Kahfi. Cocok kan utang daerahnya ini. Iya. Oke guys, ini namanya Ibu. Paling cocok menjak anu tangkung Pak DJ ini, paling cocok. Embe ne? Embe minyak kan? Ya. Dah. Ndeq, mait lo meli bae. Awas saya di sana-sana. Ternyata minyaknya habis ini. Pulangan. Udah dulu. Malu. Weh, Emet, tuh lalu, lalu. Tuh lalu, lalu. Kele, kele pitene. Tuh lalu, lalu. Weh, tuh lalu, lalu. Hah? Sai kance. Mat. Nek anu. Kembeq dah. Ya. Sangen ndeq ne be. Abih masih mandi. Abih. Abih. Abih, anu, anu. Abih, ya kan. Nah, iya kena tuh. Orang kan JT, berbalah hanya abih. Aku ada betul unjuk ngendah, guys. Tapi bukan kena, bukan kena baik tuh. Segera nih, wah, tersedot, araq ya sedot nanti nih. Saya sedot nanti. Ini emang kita isi alam. Tet meli lain ni, tet meli. Segera nih, araq. Ini naik niki, kembali yang lain kan tuh. Iya, nih, nih. Alang kalau bimbing. Alah, Mat. Ya, dah. Segera nih, araq ya sedot, mai loangan nah. Lemaq dia maq tangisian, cerigeng kawih dah. Dia tangis nyadu, aja. Hah? Wah, kebeng, woi. Oh, anu nani? Nah, nek ngocok. Ngocok malik? Oh, ini dong. Borong ke traktir ane, sekolah resan. Aneh. Bes sekali nih. Ada dua doang. Nah, mulai ya, ya traktiran mulai no. Nah. Semoga tetap lancar, Pak. Semoga tetap lancar. Nah, dah, dah, aneh. Ron, man, man. Gerah ne araq ya mai angen nggih. Nggih. Mun karo belah jangan bau beh. Nah, Mataram nung den bau beh karo belah. Sangat 30 liter ta karo belah. Angkaq. Ya, buat yang depan, di depan antar minyak, ta. Buat dua nih, depan antar minyak, ta. Iya, sangat perlu ini. Nggih, sangat perlu, nah. Bu, misalnya, di gawah-gawahan tao, tuh. Kan kecepatan jadi perlu. Nggih, nggih, sanu lalu, nggih. Minyak, ya. Minyak kan bisa. Meketinan. Meketinan. Hei, meketinan. Hei. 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 Napi siq anu, nah? Hah? Napi siq anu? Peres, ta. Dendeq, dendeq kaduan. Oh, peres, ta. Nggih. Oh, nggih. Ya, dah, benang, benang. Benang, mulai aja. Mana dia main kumbak-kumbak, mati. Baru temujur dah, bukan dia minyak. Bu, mangkin, les anu ne. Ya? Mangkin. Mula naga kamu les selket kali. Oh, nggih. Buka baru masih panas. Kemana, Pak Mi? Alhamdulillah. Burung golek lemaq. Dia nang ngombe-ngombe mun tebuka, Mi. Hah? Kecuali mun tekan cengang ini masih panas, ya, tak anu. Apa? Iya, tak anu. Ah, salah. Mana masih anu, jane. Dua, leher. Berembe ne? Kemacetan ne. Pakai minyak kan dulu. Oh, bih minyak kan. Pakai minyak. Astaga. Orang kita kayu basong baru. Untung tang masih anu endah baru dah. Watang anu ban dah. Iya. Angkaq durung no jari dah, sengaq telat jari dah. Lemaq Jumat dah. Anu, watang anu ban no, oneq dah. Jadi tang oneq. Halo, guys. Wis sekali sih ke anu, anu no coba resan no. Beda nah. Ya, sadu dulu. Sandal putus, terganti. Ban. Mulai ke traktor baru anu pentol dia. Aku arisan. Aneh, aneh, aneh. Ada. Minyak biampu aruan ani dia. Sudah apa nama? Oh, cilokaq kan? Cilokaq. Lawan. Angkaq iya tuh. Jalur cilokaq aja. Lawan. Ayo. Ayo. Nonton nih. Kembe cerita leman oneq lampaq. Beritakan oneq. Oh, cakap, bro. Oke, baru seminggu dah omong no, pukul. Kembe nah. Dia dah mati dengan kan lima mati. Dia langgar. Tu meleset mengapa kita no itu, arah bagi balik lain dia dengan bisa. Oh. Super, ya. Angkaq untung tuh, anda baru. Nanti untung tuh masih kemudi kadi ya. Te tangun tuh naraq. Sebenarnya nyok ruak baru. Kamu naraq mana? Tetep naraq tuh ya. Pertamina. Ndeq, ndeq deket Pertamina no. Pineng dia. Pineng. Apa dia merek? Lu. Lu. Ndeq kembe toko lite meruen anak yatim meruen aneh. Oh, astaga, no salah lu dong toko sentau. Dodak nih. Dodak. Dodak. Ini Dodak. Nih. Jaya Bakti. Ini, oh, Jaya Bakti. Capok lain. Iya, aneh. Oh, iya, no, ini buat lain nih. Brand lain, nah, tuan no. Sai? Oh, buat brand lain no, ya. Side girang buat ne. Mudi no Mustafa ni sopir. Ini ada ni Dodak. Iya. Iya kan sopir no. No iya no. Ini iya nani lain nanu. Iya sopir dan Tuan Parman. Lain. Bidang buat lain. Tuan Suparman. Ndi Tuan Mansur. Perenan buat. Kan tu dia jual perenan sakit. Mbek pejabat. Anu, mbeh minyak kan. Aduh, kalau dia tak ada. Iya. Wacana ngumpaya nak ini dulu. Nduk, nduk, nduk. Ntar ada bocor-bocor tuh. Kemben? Apa no? Payung no. Oh. Selo, bareh juluq. Palio. Santai. Ah, nggak ada motornya. Boleh ngato. Dah katanya. Nah, ini bisa kalian lampaq. Tuh, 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 tuh. Tuh, nih, nah. Tuh, beli. Oh, itu sekalian itu yang itu. Papa ambil tak meli dia? Papa ambil tak meli? Iya, dia perempatan. Leq anu no. Oh, alu bet alu. Mulai parek jaq, nete taq manuq ite atongan. Magu alu te alu. Au. Depan dilah ni. Apa, apa, apa? Apa, apa, apa? Wah. Maju, wah, terus. Sabu-sabu bareng tu. Kembeq nah? Ah, angus. Weh, wah, wah tayang oh video nyongkol anu. Telu kali dua. Dua kali telu. Tunjuk dua, dua, telu. Telu, telu. Lap. Ndeq anu bentan. Tuh, beto daun kembe. Ini bena yang ngantang. Di bawah. Kalau harus teriak, nah, muni sang mukanya cet, ngoper. Mana mula-mula timingnya muni pas kenapa? Oke, Sultan. Ini sudah hidup ini. Oke, sampai di sini dulu ya live kita. Mantap, guys. Ah, ini namanya siapa ini? Mas Berry. Kata untuk dagang bakso. Baik, alhamdulillah. Oke, semeton. Mas Berry ini baru. Ya, semoga tidak macet lagi ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk penopot dua.